lagi denyo alek dah sanalah denyo puno ya pasang tanyo jo lagu nasero jo lagu ram de India kan jadinyo jo lagu la terang Minang Assalamualaikum kasidang pandangan sapotong ayat anda ladanya di dalam Al-Quran ayat beredar di ayat 6 pertama di surat Zilzalah iza zulzilatil ardu zilzalah artinya ayat anda pikiri apabila Allah akan menguncang bumi tidak nambah kuasa sama sekali biar tentara walau polisi walau purajo nambah pangkat tinggi apabila kita lupa jo diri lupa jo Allah ne Tuhan ilahi cobaan Allah akan terjadi sama di danga sekarang kini di bulan Desember puluh terjadi di kota Melapo Aceh Singgili sampai ke Nia Saju Gunung Sitoli gampo tektonik dan menggoncang bumi ditambah pulau juga gelombang tsunami baratus ribu rakyat nak mati karena itu andaklah paham di sini nyatanya kuasa Tuhan tidak nambah daya sagalo insan laporan-poranda sagalo bangunan tampe maksiat lah binyuan tampe ibadah naninyo tinggalkan yaitu musajid Baitur Rahman di bulan Maret pulau terjadi gampo menggoncang menjadi-jadi jo goncang gampo Tuhan mauji iman di dalam diri lata dengan pulau isu tsunami
akan terjadi masyarakat kota Padang lah banyak nalari lah banyak rumah tidak bau ni itu tandanya imalah TV pikir bana sedang bakini no manuangkan di dalam hati sebelum nyawa dipanggil ilahi anjuran tu ka kita patuhi eloklah surau kita parami kitab kok hilang guru kok mati tobat ngan indah diterima mulai eloklah tobat sedang bakini nak jangan menyesal kemudian hari obat ini itu landanya hai kemudian lanyo hari yo pikir mana
di mana rimbonyo dia mulai Allah di mana muaronyo dengan Allah Allah amma oi amme panitia menyampaikan tujuannya. Asrato demal lelang kue api ayam madu pulo. Debacan dolar ramo-ramo. Dia kaum anak pemuda pemudikan nado jua. Suruh jota gado di dalamnya.
balik kali bilang anak kaki Atiyu kalatiyu anu kulli mahala de bapaci kulli ma Allah Allah iyo jahilan bajahil kaya tuan mereka itu iyo lah bapindi pindi si mereka berzikirnya gitu sehari semalam Allah zikirnya tentu iyo 17 Allah jo 7.000 kemudian lananya itu ada penanggung sehari semalam 25.000 onde gano bilangan 900 ampe puluh tambahan salakian hango sehari semalam orang mereka bapak itu bilangan
soal penggajian saki ala dibuka. Sekian dahulu dari kami berdua, Dari Arjuna Minang dan sekarang aku sebagai sambuangan lenang putui jago. Adelai menuna si hadiri, Pinonton iyo labasamo. ini calik-calik pinuntul agak langang daripada yo sanjo jago. Alapanya iyolah denam pulang dari nan tinggal nan di siko. Ona mana singke yo sure izin lah pulang dekana rumah tangga. Mungkinlah lalu yo de baga luang di rumah hindu yo de barinyo. Namun nani yo nambah silawat. Tatap dilanjui nan de kanyo. Adalah nabi patamina. Karena doyo de mangato. Sekali kita debatamu. Macari iyo na raso-raso. Dua kali ini tonan debatamu. Mencari sana jo saudaro. Tonan kali nan debatamu. Kantuna kabina kabatanyo. Latigo kali basilawa Dulang. Lapatu itanyo yoko batanyo. Detanyo iyo nan debatanyo. Samo nan tukang lan nan curito. Iyo nan dekana kawan kami nan samo tukang lan nan curito. Anak di bidang lah pengajian. Nandi soal yo de agamo. Alana kajian de tasawuf. Kaji tarik akan jadi jual. Atau nan kajinan de torikat de kajinan nurang nan tuo-tuo. Analai masalah diri. Yang kami yo de pareso. Ajan diri yo keceuran. Diri 60 yo kato kita. Anak-anak nado alasan. Iyo kan nado nande mangato. Man arapa de nafsahu. Pakot arapa robahunyo. Siapa mangana akan olah dirinya. Seolah mangana akan Tuhannya. Anan itu de artinya hadis lah sudah naniyo de mangato. Anak siapa nan mangana. Di kana itu siapa? Adalah jalan mangana diri. Barapo buah ko banyaknya. Aku sampai di mana ngana diri. Di mana mana aku sampai. Tolong naniyo lah de jale kandi mungko naniyo de basamo. Jadi sikit itu lai kami bertanya. Oh tolong nadalah jawab. Olah sana sudah ikut. Ajorelah hati, oh jawab yo melah tanyo. De topan lanan singgalang, ayana na mudo-mudo. Hati yo panitia nak sanang sa malam nangko. Apalagi denyo alek, dah sananglah denyo pulo ya. Pasang tanyo jo lagu nasero. Jo lagu rang de India kan jadinya juo. Jo lagu la derang Minang. Oh dekan yo ado pulo. Hai sini saudara mulai. Nampunyo nan dekajo. Ai kami nan de badu, ai kamanan cubo pulo. Kau untuklah de hiburan, de kita sama malam nangko. Mana si benyo atu kan silawa Dulang. Apa inyo samyo oh pulangnya para siang. Abanya urang na merang,
dulang itu indah ubahnya iyo bacandu munsang nasibnya tukang silawat dulang apa inyo sanjo apulanya para siang lain dari cubo nambal candu urang ajan lai kasana sansar oleh nandata aku suara rancak lai banyak urang basura aku suara lai kurang urang berang-berang joy kolah nasib tukang silawai dulang nasibnya tukang silawat dulang apa inyo sanjo pulangnya para siang banyak orang namberang aduh pulau nan sayang pulang para siang buru pandangan durang joy kolah nasib tukang silawai dulang itu indah ubahnya iyo bacandu munsang lain dan cubo nambal candu urang jalai kasana sansar oleh nandata aku suara rancak lai banyak urang basura aku suara lai kurang urang berang-berang joy kolah nasib tukang silawai dulang lagu nasib padang apa itu banala bunyinya penuh hadirin sidang bahasamu jual lagu dendang di tuku apulo aku ajo tambahkan perai sajo dengan kambanan dehiko bunyinya si misra mulai nampunyo vokalnya dan timbang pikir lain den nino adenai manongkan lain den nino adenai manongkan dan tanai juga tak cahaya adida